Gott kvøld. Og verið hjartaliga vælkomin, øll somul. Vit fara at byrja við at syngja nummar 399 í bókini, Ár í synd og hugmóð livdi eg. Ja, og vit halda áfram at syngja Send tínar streymar av náði, nummar 218. Soleiðis at man búrar seg sjálvan inni her. Gott kvøld, tit, og hjartaliga, hjartaliga vælkomin, Elin. Aftur ein spennandi løta. Tað er altíð spennandi, tá man er saman við Jesusi. Amen. Tí man, ja, eg veit ikki, hvat man skal siga. Viðhvørt so verður man sum tikin av bóli. Og tað er jú tað, vit biðja eftir. Vit biðja Harran um, at hann skal vera við okkum. Áðrenn eg fari at biðja eina bøn, so var tað, eg lá og koyrdi aftur fram í Sálma 51 í morgun. So sigur hann her: "Gud, skap í mær reint hjarta, og gev av nýggjum støðugan anda innan í mær." Og eitt vers sigur: "Gev mær aftur at gleðast um frelsu tína." Og ja, altso, eg haldi, tað kom til meg soleiðis: "Gev mær altíð at gleðast um frelsu tína, og halt mær uppi við fúsum anda. Harri, lat upp varrar mínar, so skal muður mín kunngera prís títt." Ja, gott, tá. Eg haldi, at tað er so fantastiskt. So Harrin í himli, hann bíðar eftir at sleppa at fylla okkum við sínum anda. Og vit sungu her í, kann tað vera, 200 sangur, vit sungu nú? 278? 218, hygg, Fríði, hann hevur kekk á sær. Ja, her sigur hann: "Send tínar streymar av náði", og hann sigur her: "Send ikki dropar." Nei, hann vil senda streymar. Og her er tað, vit standa, og vit biðja til Faðirin um, at hann skal signa okkum, hann kann fylla okkum við sínum streymum av tí heilaga Andanum og tí, sum hann hevur at geva okkum. Rógvi og Anne-Marie, hjartaliga vælkomin. Gleða okkum at vita, hvat Harrin hevur lagt tykkum á hjarta, so verið hjartaliga vælkomin. Vit biðja. Faðir, takk fyri hesa løtu, vit hava fingið frá tær at koma saman um teg, um orð títt, Jesus. Takk fyri, at tú elskar okkum. Takk fyri, at tú heldur um okkum. Takk fyri, Jesus, at í kvøld er gleði í himli, tá ið tíni børn eru samankomin um at hoyra tað, sum tú hevur lagt Rógva á hjarta. Harri, vit biðja um, at tú vilt fylla hann við anda tínum, og tú vilt gera okkum móttakilig fyri tí, sum hann hevur at geva ígjøgnum teg. Faðir, prís og æra veri navn títt. Amen. Ja, og vit halda fram at syngja Hygg upp og nem við Jesus. 1071. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við, og eg veit, at hann vil steðga og geva tær frið. Hann er nær í hesi løtu og fyllir tín tørv. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Og eg veit, at hann vil steðga og geva tær frið. Hann er nær í hesi løtu og fyllir tín tørv. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Og nummar 679, Far meg ikki um, á Jesus. Syngja hann eisini, áðrenn Rógvi kemur. Ja. Gjørdi hann, ha? Ja, hey, gott kvøld, tit. Eg haldi, tað er fyrstu ferð inni her beint. Ja, í hesum salinum, altso, ja, tað var ikki í hesum, men síðan hann bleiv umvendur, sum onkur segði. Síðan tit blivu umvend. Eg havi ongantíð verið inni her, síðan tit komu til umvendelse. Tá plagdi man at standa hinumegin, ha? Tá talarstúlin var har yvir. So hetta er alvorliga cool, hetta her, tað má eg siga. Tað er ordiliga frískt og luftigt inni her, og so tala um fólkini, sum eru her, tað er tað veruliga húsið, ja. Tað er tann veruligi bygningurin, tað eru tit, og tað er fantastiskt. Og sum Páll nevndi, at hvat er størri enn at tosa um Jesus? Tað er einki størri enn tað. Tað er tað størsta, sum vit eiga. Eg haldi, tað var Victor, sum segði tað, seinni, ja, Victor Danielsen, eg haldi, sjálvandi, hann bleiv krediteraður fyri at hava sagt nógv, tá man ikki ordiliga veit, hvør tað var, men hann segði tað, at viss tit einki vita at siga, so snakkið um Jesus. Og tað haldi vit kunnu altíð, ja. Tað burdu vit kunnað. Tí hann er okkara alt og eitt. So tað er mær ein stór gleði at kunna vera her, og Páll nevndi hetta her, tað sum Harrin hevur lagt mær á hjarta, og tað sum liggur mær á hjarta, tað sum liggur mær øgiliga ovarliga, og sum altíð tendrar, tá ið onkur biður meg koma at hava eitt orð, tað er orð sáttarinnar. Tað er altíð tað orðið, sum Gud legði niður í meg, tá eg bleiv frelstur. Hetta er orðið um semjuna, orðið um sáttina, orðið um, hvussu Gud samdi heimin við seg sjálvan. Og tað liggur mær øgiliga ovarliga altíð, ja. Og eg má siga tað, at eg var eitt sindur í andsókn teir fyrstu dagarnar, aftan á at Jákup ringdi ella skrivaði til mín, bað meg koma og hava eitt orð, men tað orðið, tað bleiv við at brenna í mær, orðið um semjuna. Eg skal lesa eitt sort kardinalvers, sum stendur í seinna Korintbrævi. Og hetta er eitt vers, sum vit hava øll okkara, eg trúgvi, vit hava øll okkara serliga tokka til ávís skriftbrot, og ella onkra bók í Bíbliuni, ella okkurt bræv, sum man kanska blívur við at venda aftur til, ja. Og hetta her er tað, sum hevur ligið mær ógvuliga ovarliga í mong ár. Tað er seinna Korintbræv 5 og vers 19. Hetta er eitt fantastiskt vers. Her stendur: "Tí í Kristusi samdi Gud heimin við seg sjálvan, og tilroknar teimum," altso heiminum, "ikki syndir teirra. Og hann hevur lagt niður í okkum orð sáttarinnar." Hatta er eitt fantastiskt vers. Hetta er bjálkin, hetta er líka sum grundin í øllum evangeliunum, kann man siga. At í Kristusi samdi Gud heimin við seg sjálvan og tilroknar teimum ikki syndir teirra. Og hann hevur lagt niður í okkum orð sáttarinnar. Her stendur, at ella í Kristusi samdi Gud. Í Kristus, tað var Gud, sum samdi seg við hendan heim í menniskjanum Jesus Kristus. Altso, Gud inkarneraði seg, Gud gav seg inn í hendan heim í menniskjanum Jesus. Og samdi, hevði eitt aðalmál, tað var at semja hendan heim við seg sjálvan. Vit kunnu so spyrja, ella tú kanska spyrt í kvøld, hava vit verið ósamd við Gud? Tá hann hevur samt okkum við seg, tá má so merkja tað, at vit hava verið ósamd við hann, ha? Vit hava ikki verið í semju við Gud. Og her er svarið púra greitt, tá man lesur skriftirnar, at ja, vit hava verið, sanniliga hava vit verið ósamd við Gud, og vit, heimurin sum hann er, liggur í ósemjuni, ja. Vit blivu ósamd við Gud á tíðarinnar morgni, sum vit kanska ofta hava hoyrt fyrr, tá ið vit valdu Gud frá, kann man siga. Tá ið vit tóku av hesum her trænum í Edens hava. Hetta træið, sum var til kunnskap um gott og ilt. Tað var soleiðis, at Gud skapti alt. Hann skapti alt, bæði tað, sum sæst, og tað, sum ikki sæst, himmal og jørð, og alt tað, sum vit síggja, og alt tað, sum vit kunnu sansa, tað hevur hann skapt. Og so skapti hann eisini menniskjuna, og tað stendur, at sum mann og kvinnu skapti hann tey. Men áðrenn tað, so skapti hann eitt stað, ella hann gjørdi eitt stað, hann gjørdi ein stað til reiðar, til at seta menniskjuni inn í. Har sum menniskjan kundi vera og spæla fyri ásjón hansara. Edens hava. Hetta var ein fantastiskur havi. Og ein fantastiskt stað at vera í. Og eitt púra óskiljandi stað fyri okkum. Hesin veldigi havin, hetta fullkomna staðið, har sum alt var gott. Har sum alt var gott. Tá eg sigi alt var gott, og tá man onkuntíð tosar við fólk, so spyr man, hvussu gongur tað? Ella, hvussu hava tit tað? So siga tey, jú, jú, vit hava tað ordiliga gott. Og alt gongur bara gott, ja. Tað er eitt ógvuliga kompromisfylt úttrykk, kann man siga. Hvis vit hugsa okkum lívið ígjøgnum, so er ikki alt gott, ja. Og langt frá tí. Men vit kunnu gott siga tað í einum sovorðnum yvirordnaðum forstandi, at í løtuni er alt rímiliga róligt, ella tað gongur nøkulunda, ella so, ja. Tað gongur hampiligt. Men her í hesum heimi er einki fullkomið, her er einki ordiliga gott. Men í Edens hava, har var alt gott. Og tað er eitt for sterkt úttrykk til okkum at kanska skilja, at alt er gott. Har fanst ikki ein negativ tanki. Ikki ein negativ hugsan, ja. Har fanst ikki mótloysi til dømis. Ella angist, sum tíðarinnar ætt er ógvuliga plagað av. Angist og ræðslu, stúran. Har fanst einki av øllum tí, sum definerar heimin í dag, kann man siga. Har var eingin løgregla. Ha? Ongan Panodil. Har var eingin sjúka, har var eingin neyð. Alt var fullkomið, og hesi menniskjuni, Adam og Eva, sum blivu sett í henda havan, hesin elskuligi skapningurin hjá Gudi, krúnan yvir skaparverki hansara, tey sólaðu sær í vælveru í hesum fullkomna samfelagnum við Gud Faðirin, við sítt upphav. Hetta var ein so høgur tilstandur, at eingin av okkum dugir so mikið sum bara at tekna hann í grovum trekkum, altso, tann tilstandin. Har sum alt er gott. Har sum man er totalt loystur frá øllum kválum, sum eru undir sólini. Men Gud hevði gjørt tað soleiðis, at hann setti tey í havan, og í havanum har stóðu tvey trø, sum vit vita, træ lívsins, og so stóð hetta træið her, træið til kunnskap um gott og ilt. Og Gud segði við Adam: Veitst hvat? Tú kanst eta av øllum trøunum í havanum. Tú kanst eta alt, sum tú vilt. Tú kanst gera akkurát tað, sum tú vilt. Tú kanst eta alt tað, sum eg havi borðreitt fyri tykkum við. Uttan av hesum. Hatta mátti tú ikki røra. Gud er so stórur og veldigur, at hann gav okkum hesi evnini at velja. Henda mátan, ella hetta frælsið, ella kanska henda veldiga framíhjárætt at velja. Hetta træið mátti ikki eta av. Træið, sum kemur at opna sinni tykkara, so tit skilja, hvat er gott og hvat er ringt. Skilja tit tað, koma tit hertil, so doyggja tit, segði hann við Adam. Og hatta træið máttu tit ikki eta av. Træið, sum gav teimum fatan um gott og ilt. Og Gud segði so strangt við hann: Etið av hasum, so doyggja tit, vissuliga. Og ikki bara doyggja. Altso, tit doyggja fyrst frá mær, frá mínum samfelag við meg, og so doyggja tit reint fysiskt seinni, og so koma tit at uppliva ein ævigan deyða. Burtur frá mær, burtur frá Faðirinum, burtur frá hesum fantastiska Faðirinum, sum hevur skapt alt, burtur frá honum, burtur frá náði Guds. Men í tí eygablikki, hann hevði sagt hetta, hetta træið er ólógligt. Hvat bleiv tá áhugavert? Hini trøini ongan týdning. Hetta bleiv tað, ha? Og hatta hevur verið soleiðis nær líka síðan. Tað ólógliga bleiv áhugavert. Tað tendraði girndirnar í menniskjanum. Og tey valdu hetta træið. Alt ólógligt er áhugavert fyri menniskja í dag. Alt tað, sum er skamligt, alt tað, sum er ólógligt í moralskum forstandi og annað, tað er nakað, sum dregur okkum. Tað er nakað, sum virkar girndir í okkum. Tann kunnskapurin, hann drepur okkum. Tí vit eru ikki ment at bera tað. Og vit blíva trælir av øllum møguligum. Tey fullu so, tey tóku av trænum, sum vit vita øll. Og tað fyrsta, sum hendi, tað var, eygu teirra vóru latin upp, og tey sóu, at tey vóru nakin. Fyrst trúgvi eg, at tey sóu, at tey vóru nakin fyri Gudi, og so nakin yvir fyri hvørjum øðrum. Tí tá man sær seg naknan fyri Gudi, alt tað, sum man sær og skilir seg í fyri Gudi, tað vil altíð virka horisontalt. Tað fer út eftir, ja. Og tey byrjaðu at fjala seg, ella Adam fjaldi seg og goymdi seg. Og tað er eitt symptom, sum vit kenna rættiliga væl til okkara døgum. Og serliga kanska nú, vit nærkast endanum, trúgvi eg. At vit fjala okkum, vit goyma okkum fyri Gudi. Men tey byrjaðu sjálvandi at fiksa seg, sum vit ofta eisini gera kanska. Eg veit ikki, um nakar inni her, sum kennir til tað. Eg kenni til tað, og mong onnur kenna til tað. Tað er at prøva at hanga fikubløð upp á seg. Nú hava vit ongar fikur í Føroyum. Vit hava eingi fikutrø. Men myndin av hesum er, at vit royna at fjala okkum aftan fyri ymiskt. Kanska góðar gerðir, ja. Kanska ein góða lívsførslu. Kanska aftan fyri eitt gott starv, eina góða karrieru. Vit fjala okkum, vit royna at goyma okkum, vit royna at byggja okkum inn, ella prøva at dekka okkum til, soleiðis at nakinleiki okkara og skomm okkara ikki sæst. Fyrst fyri Gudi royna vit at fjala okkum, og royna alt tað vit klára at leiða gamlar konur úr vegin og annað, fyri at Gud skal taka ímóti okkum, fyri at Gud skal ikki síggja, hvussu vit veruliga eru. Men vit upplivdu hetta tá, at ósemjan kom inn. Ósemjan kom inn ímillum Gud og menniskja. Menniskja gjørdist ósamt við Gud. Tað bleiv skilt frá Gudi, og Gud koyrdi tey út úr hesum her, út úr hesum umhvørvinum, so fantastiska staðnum. Tey blivu koyrd út. Men áðrenn hann koyrdi tey út, so vísti Gud teimum á semjuna. So vísti Gud teimum semjuna reint fysiskt, hvussu tann semjan skuldi fara at vera. Og hvussu Gud við Jesusi, komandi endurloysara heimsins, hvussu hann vildi koma inn og semja menniskja við seg aftur. Tað stendur í Fyrstu Mósebók 3:21, hetta er stutta versið, sum sigur so ómetaliga nógv. Gud Harrin gjørdi nú Adami og konu hansara klæði úr skinni og klæddi tey við teimum. Eitt ógvuliga stutt vers, sum lýsir øgiliga nógv allíkavæl í hesum versinum her, sum avspeglar faktiskt allar skriftirnar, allar skuggarnar, sum avmyndaðu og peikaðu fram ímóti krossinum. Gud drap eitt djór. Gud tók skinnið av djórinum. Gud gjørdi klæðir. Gud klæddi tey við klæðunum, sum hann hevði gjørt. Sum hann hevði gjørt. Gud gjørdi alt. Hann skaffaði djórið. Hann loyvdi at drepa djórið. Og hann tók skinnið, hann tók tað, sum dekkaði djórið, og fjaldi menniskjað við tí. Hetta óskyldiga djórið. Og líka reint og óskyldigt sum djórið var, soleiðis blivu Adam og Eva fjald við hesum her skinninum av hesum her djórunum. Og Gud gjørdi alt. Gjørdi alt sjálvur. Hann gjørdi tað upp á sín máta. Gud góðtekur ikki, elskaði, sum situr her í kvøld, Gud góðtekur ikki fikubløð. Ella, hann sær ígjøgnum fikubløð. Hann sær ikki, eg sigi fikubløð, sum vit royna at hanga og royna at fjala okkum aftanfyri. Gud góðtekur faktiskt slett ikki tað, sum vit royna at krógva okkum aftanfyri, líka mikið hvat tað er. Esaias brúkar so sterkt orð um tað, at allar okkara, til dømis tann besta gerðin, sum tú kanst hugsa, tú hevur gjørt. Eg veit ikki, hvat tað kann vera. Tað kann vera so nógv. Tú givið onkrum okkurt, ella tú bjargaði onkrum, Ella tú hjálpti onkrum, sum var í dýrastu neyð, tú legði nógv fyri, tú mátti kanska av við alt møguligt fyri at tú kundi bjarga onkrum. Sjálvt tað er akkurát sum eitt skitið handklæði, sum eitt dálkað plagg, tá tað kemur til rættvísi okkara í mun til Gud Faðirin. Allar gerðir okkara vóru sum dálkað plagg, skrivar Esaias, og tað er tað í veruleikanum í sær sjálvum. Menniskjað fór so sín egna veg, og Esaias brúkar eisini tað orðið, at vit viltust burtur sum seyðir, vit gingu øll okkara egnu leiðir, ja. Vit fóru út og vit defineraðu okkara egna sannleika. Vit fóru út og funnu okkara egna máta at liva uppá. Og royndu at endurskapa Eden. Royndu at endurskapa tað fantastiska, sum vit høvdu mist. Hetta veldiga holið, ella hesin veldigi saknurin, ella hesin longsulin, sum bleiv lagdur í bróst okkara, tá vit blivu skild frá Guds kærleika, tá vit blivu skild frá hansara nærleika og hansara samfelag, ja. Og vit fóru øll út og royndu at finna okkurt aftur. Kunnskapurin um gott og ilt, hann bleiv okkara bann. Hann bleiv okkara bann. Vit vistu tað góða, men vóru ikki ment at gera tað. Vit gjørdu faktiskt tað øvuta. Tað, sum vit vildu gera, tað gjørdu vit ikki. Og tað, sum vit ikki vildu, ella vilja, tað gera vit. Sum Paulus úttrykkir í Rómbrævinum. Hetta er hesar lógirnar, sum liggja og virka í okkum. Alt hetta her, sum eg vil so fegin gera, men tað geri eg ikki. Og tað, sum eg kanska ikki vil gera, tað, sum eg vanligast enda við sjálvur, tað geri eg. Hesin trældómurin. Vit blivu trælir undir syndini. Vit komu undir eina lóg, eina natúrlóg, kann man siga, sum eitur lóg syndarinnar. Drivin av okkara egnu girnd, inspirerað av sjálvum illa manni. Hann brúkar hattar, sum ikki, hann vil ikki nakað annað enn at drepa, ella ræna, drepa og forkoma, ella koma, drepa, nei, hvussu er hann sigur tað? Ræna, drepa og forkoma. Okkurt so líknandi. Tað er fulltíðarstarvið hjá illa manni, hjá djevlinum sjálvum. Hann vil forkoma tær. Hann vil knúsa teg. Hann hevur onga náði. Og tað hevur verið tað, sum hevur definerað hendan heim líka til denne dag, til hetta kvøld. Heimurin bleiv eitt kaos. Heimurin bleiv merktur av hesum her kunnskapinum, sum menniskjað slett ikki er ment at bera. Enn í dag, og kanska serliga í dag, síggja vit avleiðingarnar av ósemjuni, sum vit hava við Gud sum menniskja. Kríggj. Akkurát nú hava vit eitt kríggj, ja. Tað er kríggj oman á kríggj. Tað blívur ongantíð friður. Pandemiir, inflatiónir, pestir, harðskapur, ótrúskapur, dráp, neyðtøkur. Hvat er okkara flatskermur fyltur við, tá vit tendra tíðindini? Tað er tað, sum kunnskapurin um gott og ilt er framleitt. Vit royna at vera okkara egnu gudar, royna at definera sannleikan hvør í sínum lagi, og tað øsir okkum upp, og tað ger okkum bara til fíggindar. Tí fíggindskap móti Gudi, tað er fíggindskap móti hvørjum øðrum. Alt tað, sum vit hava við Gud, tað blívur horisontalt. Skilnaður frá Gudi merkir skilnaður millum okkum. Skilnaður kemur inn í heimin. Tað er púra vanligt at blíva skildur í dag. Ikki bara í hjúnabondum, men eisini í sosialum umhvørvi, vinarløg. Alt skilur sundur har sum Gud ikki er límið. Hann er tað ultimativa límið. Alt sum heimurin rúmar í dag av óndskapi, tað er ein avleiðing av ósemjuni, sum kom inn millum Gud og menniskja. Gud, til dømis, er kærleiki. Tað stendur eisini í Bíbliuni. Gud er kærleiki. Skilnaður við Gud merkir skilnaður við kærleikan. Ja, eg veit. Í dag haldi eg vit rópa ræðuliga nógv upp um kærleika. Og vit liva kanska serliga nú í hesari øldini, ella, ja, hesi síðstu mong, mítt lív til dømis, tað verður merkt av, at tað glíður øgiliga skjótt yvir, at vit eru bara emotionell størrelsir. Ja, men eg føli tað soleiðis. So er tað soleiðis. Vit definera sannleikan út, hvat vit føla, hvat vit uppliva. Vit kenna ikki tann sanna agape kærleikan. Hann sum ikki er bara við tunguni, men sum er verk í sannleika, sum er nakað aktivt, ha? Gud er friður, til dømis. Skilnaður við Gud merkir ófriður. Gud er gleði. Skilnaður við Gud merkir sorg. Og hetta er alt tað, sum vit uppliva okkara døgum. Ja, Gud er fullkomin, hann er totalt fullkomin, hann er rættvísur, heilagur og so ein ordiliga innviklað orð, sum vit næstan ongantíð hoyra úti á vegnum. Hann er perfektur. Skilnaður við tað perfekta, tað merkir kaos, meiningsloysi, tómleiki, myrkur. Og hvat síggja vit ikki nógv til tað í dag? Sálarheilsan hjá teimum, sum eru millum 18 og 24 ár í danska ríkinum, ella í Danmark serliga, hevur ongantíð verið so ring sum í dag. Blaðung fólk. Tóm. Deyð eygu. Tað er bara eitt, sum hjálpir her og nú. Rúsevnir. Og tað blívur verri og verri. Elskaðir vinir, hetta er tað, sum lívið á planetini er merkt av í dag. Ósemjuni við Gud. Ikki bara merkt av, hetta er gjøgnumsúrgað av ósemju. Men so kemur hetta fantastiska úttrykkið, tá ið Paulus skrivar Rómverjabrævið. Paulus hevur ikki skrivað Rómbrævið sjálvur, hann hevur siterað tað. Og ein maður gekk skrivað tað, sum stendur, eg havi ikki orðið, hvussu er tað? Nei. Stendur í síðsta kapitlinum í Rómbrævinum, ella næstsíðst. Hann letur heilsa eisini. Tertius. Líka mikið. Paulus hevur sikkurt gingið og siterað Rómbrævið. Hann hevur gingið eftir gólvinum, og ein hevur sitið og skrivað. Og so hugsi eg onkuntíð, tá hann kom til hattar, Rómbrævið 5, ella har á leið, tá var tað gott nokk ikki vers og kapitlar. Men tá hann kom til tað stykkið, tá sigur hann, Rómbrævið 5:8, men Gud, men Gud, men Gud, hann vísir kærleika sín til okkara, við at Kristus doyði fyri okkum, meðan vit enn vóru syndarar. Og hvat er hetta ikki fantastiskt? Eg steðgi altíð við hetta versið her. Men Gud. Alt hetta her dapra, alt hetta myrka, alt hetta her øgiliga, sum mann kanska bæði sær í hesum heimi og lesur um í hesum heimi. Men so kemur hetta her, men Gud. Kemur inn og opnar alt. Men Gud vísir kærleika sín, ella hann presenterar sín kærleika til okkara við, at Kristus doyði fyri okkum. Nær? Meðan vit enn vóru syndarar. Fantastiskt. Gud vísir ikki sín kærleika, tí vit nú hava tikið okkum saman, til dømis. Ella, jú, jú, nú hava vit stríðst í 2000 ár, og tað begynnar at ganga betri. Og so Gud kanska víst okkum náði afturfyri, ja. Nei, tað er ikki so. Tað er ikki tí, at vit eru batnaðir. Tað er heldur ikki tí, at tað begynti at síggjast ein elskiligur farri av okkum. Vit begyntu at blíva sindur kerari og elskiligari og meira verdig. Og so tók Gud og segði, veitst tú hvat, nú fari eg at hjálpa teimum. Tí nú eru tey, eg veit, tey vilja, tey stríðast og strevast við at koma longur fram, men tey klára tað ikki, og nú fari eg at hjálpa teimum. Nei, tað var ikki soleiðis. Gud sendi son sín at doyggja fyri syndir okkara, meðan vit enn vóru úti í díkinum. Hataði Gud faktiskt. Við okkara lívsførslum og okkara heimsmynd og øllum. Nei, Gud vísir seg kærleika sín til okkara við, at hann sjálvur, altso í menniskjanum Jesusi, doyði fyri okkara vanlukkur. Doyði fyri okkara syndir, meðan vit vóru ósamd við Gud. Meðan vit enn vóru ósamd við Gud. Hugsa tær, elskaði vinur, sum situr og lurtar, ella her, og kanska onkur sær tað í sjónvarpinum eina ferð, at Gud samdi teg við seg langt áðrenn tú vart gitin. Langt áðrenn tú nakrantíð sást dagsins ljós. Langt, langt áðrenn pápi tín sá dagsins ljós, ella mamma tín. Langt áðrenn abbi tín ella omma tín sóu dagsins ljós. Tú skalt heilt aftur til Adam og Evu fyri at finna tá ið hetta bleiv kunngjørt. Tá samdi Gud, longu tá samdi hann heimin við seg sjálvan, við tí komandi endurloysaranum, Jesus Kristus. Meðan vit enn vóru ósamd, meðan vit enn vóru fíggindar, meðan vit enn gingu hvør sína leið, tá samdi Gud meg og teg, ella hendan heim, við seg sjálvan, við Soninum, ella manifesteraði semjuna við Jesusi Kristi, sum hevði virkning longu í Edens hava, tá Gud vísti teimum semjuna við at klæða tey við rættvísi, klæða tey við sínum klæðum, klæða tey við tí hansara loysn. Til dømis 750 ár áðrenn Jesus segði tað er fullgjørt á krossinum, tá skrivar Jesajas soleiðis her: Men hann var særdur fyri brot okkara, soraður fyri misgerð okkara. Straffin var løgd á hann, fyri at vit skuldu hava frið, og við sárum hansara eru vit grødd. Hetta skrivar hann 700, 800 ár áðrenn Jesus nakrantíð segði hatta her. Legg til merkis, tá Jesajas skrivar hetta her: Men hann var særdur. Í tá tíð. Hann var særdur. Fyri okkum øll í tá tíð. Hatta er so ómetaliga stórt. Men hetta bleiv staðfest og manifesterað, og hin dagin á krossinum, tá Jesus segði: Teleo, tað er fullgjørt. Tá forhangið í templinum skrædnaði frá erva niður ígjøgnum, og leiðin, ella vegurin inn aftur í semjuna, gjørdist opin fyri øllum. Tá ið forhangið, hetta her forhangið, tað er ringt hjá okkum at fata forhang, altso í hasum forstandi, jødiskum forstandi, men hetta her, hetta teppið, sum hekk fyri millum tað heilaga og tað allarheilagasta, sum stóð, man kundi siga, hetta staðið í dag, so er tað staðið no entrance. Eingin atgongd. Eingin kann koma inn her beint. Men tá Jesus segði, tað er fullgjørt, tá skrædnaði tað niður frá í erva og niður ígjøgnum, og tað opnaðist inn í tað allarheilagasta. Tað opnaðist inn aftur til Gud, og semjan var manifesterað og virkliggjørd í Soninum Jesus Kristus á krossinum. Hetta er evangeliið. Hetta er evangeliið, hetta er evangeliski boðskapurin, kæru vinir, ella elskaðu vinir. Í Kristusi hevur Gud samt teg við seg og tilroknar tær ikki syndir tínar. Hann hevur tilroknað sær sjálvum tínar syndir, títt lív. Onkuntíð eru vit so beskeðin og siga: Ja, ja, hann hevur fyrigivið okkum alt tað, sum eg havi gjørt skeivt. Tað er ein øgilig inflatión, hvis tað er komið inn í evangeliið. Gud útstrikaði títt lív á krossinum. Hann bar alt títt gamla menniskja burtur. Ikki bara handlingarnar, sum tú gjørt, ikki bara tey tingini, sum tú eventuelt hevur gjørt skeivt. Hann útstrikaði títt lív. Hann útstrikaði gamla menniskja. Hann útstrikaði eisini títt potentiale. Syndapotentialið í tær. Kanska hevur tú ongantíð gjørt nakrar øgiliga gráar syndir, men tær eru her. Tær eru í tær. Tær kennir títt sinni. Ha? Allir tankarnir hjá okkum, øll motivini hjá okkum. Tað vita vit best sjálvi. Tað doyði Jesus fyri á krossinum. Hann útstrikaði alt. Gud sendi hetta nýggja menniskja inn í hendan heim. Og, hvat skal man siga, tók gamla Adam, ella fyrra Adam, og bar fyrra Adam út á Golgata kross. Ikki bara Adam, Adam og alt avkom hansara. Vit eru øll fallin við tí eina menniskjanum. Og soleiðis eru vit øll potentielt rættvís við tí seinna menniskjanum. Kristus Jesus, hann sum Gud sendi, tað seinna menniskja, sum stóð royndina. Hann var lýðin til deyðan. Ja, krossdeyðan. Hann bleiv testaður akkurát líka hart sum fyrri Adam. Hann bleiv freistaður og royndur í øllum, akkurát sum eg og tú, akkurát sum Adam. Men hann gav sín vilja í hendur Faðirsins og segði: Verði ikki vilji mín, men verði vilji tín. Og hann gekk leiðina og var totalt lýðin. Hann sigraði á óndskapinum, hann sigraði á freistingunum og bar alt út á krossin. Og til enda segði hann: "Tað er fullgjørt." Hetta gjørdi hann fyri teg, fyri meg. Hetta er orð sóttarinnar. Hetta er tað, sum eg livi av. Eg havi bara eitt lív í dag. Tað eitur Kristus. Tað eitur Kristus. Mín identitetur, eg veit, hann liggur og vekslar. Stundum síggi eg meg í mær fyri Gudi. Men meir og meir sum eg gangi fram, og meir og meir eg síggi inn í hjarta Guds, so havi eg vant meg við at hugsa Guds veruleika, sum er, eg eri í Kristusi fyri Gud. Ha? Tað er ein himmalvíður munur. Eg standi ikki nakin fyri Gud meir. Eg standi í Kristusi fyri Gud. Og tað broytir alt. Tað er friður. Tað er hvíla, tað er gleði. Og tað er gós. Tað er alt. Tað er alt tað, sum mær tørvar til at ganga hetta her buldraliga foldarlívið. Og tað er tað, sum eg eri komin at fortelja tykkum í kvøld, sum Paulus skrivar víðari í seinna Korintbræv 5. Her sigur hann, aftan á hetta her versið, tá sigur hann: "Vit eru tað sendiboð í stað Krists." Eg eri sendiboð í stað Krists. Ha? Eg sigi, onkur heldur, eg eri eitt sindur arrogantur, tá eg sigi tað. Men tað eri eg. Gud hevur ongan annan, hann hevur okkum at senda. Vit eru tað sendiboð í stað Kristusar, sum, akkurát sum Gud áminnir við okkum, og tí er tað mín bøn til tín í kvøld er, eg biði teg í stað Kristusar, ver sáttur við Gud. Gud er sáttur við teg. Ert tú sáttur við Gud? Ert tú samdur við hann? Hann er samt, hann er samt teg við seg. Og vilt tú ikki vera samdur við hann í kvøld? Gang inn í semjuna. Vilt tú tað, so vil Gud loysa teg frá kunnskapinum um gott og ilt, inn í hansara veruleika, sum bara er gott. Og í Kristus er einki myrkur. Har er einki myrkur. Tað finst ikki har beint. Ikki í Gudi. Alt hetta her, tá vit rokna upp gott og ilt og alt hetta her, tá eru vit í holdinum. Vit kenna ikki eingong hvønn annan eftir holdinum meir. Vit kenna bara andan. Tað sigur Paulus eisini, ja. Um vit so hava kent Kristus eftir holdinum, so kenna vit hann ikki longur soleiðis. Vit kenna hann ikki sum Nasarearin meir. Træsmiðurin. Vit kenna ikki Jesus soleiðis, tann søguliga. Vit kenna hin upprisna Kristus Jesus, sigur Harrin, hann sum sigraði á Golgata krossi og sigraði á deyðanum. Hann sum stóð upp og reis upp aftur sum rættvísur, okkum til rættvísgering. Tann livandi, hann sum situr í himli í dag, hann sum tikið trónuna og sett seg við høgru síðu Faðirsins í okkara rúmu stað. Hann sum ger tænastu fyri okkum hvønn dag, fyri Gudi, sum tann verdigi høvuðspresturin, sum tann sanni høvuðspresturin, sum allir hinir høvuðsprestarnir bert vóru ein veik mynd av. Hann talar okkara sak. Vit eru í honum fyri Gudi. Og Gud gav sínum soni navnið yvir øllum øðrum nøvnum, tá ið hann sigraði á krossinum, og tá ið hann reis upp aftur frá teimum deyðu. Hann hevur givið honum vald yvir øllum. Ikki sama hvat fyri navn situr á trónuni hjá tær í kvøld, tað havi eg sagt onkuntíð fyrr. Eg veit ikki, hvat fyri navn situr á tínari hjartatrónu í kvøld. Hvat bestemmar yvir tær, ha? Hvat ræður yvir tær í kvøld? Kanska tú sigur, ja, men eg havi onkrar trupulleikar, sum Gud kanska ikki ordiliga hevur tikið við, ja. Jú, hann tekur tær við. Tað kann gera sama hvat tað er. Gera sama hvat fyri harri ella fyrsti situr á tínari hjartatrónu beint nú. Gud hevur givið soninum navnið yvir tí navninum. Hann er sikkur á tí. Og hann ynskir, at tú skal bara grípa tað. Taka tað við trúnni. Líta á tað. Vandra í tí, ja. Og tú skal sanna, at Harrin er tann, sum hann sigur seg vera. Sum ápostulin brúkar hetta orðið her, tað er trúvert orð, ja. Hann brúkar tað bæði í Timoteusbrævinum, haldi eg, og eg veit ikki, um hann brúkar tað í Titus eisini, ja. Hetta er til trúð vert orð, og til fulnar vert at fagna. Altso, hetta her orðið, hetta er trúð vert. Altso, tað er vert at trúgva tí. Tí tað heldur. Tað heldur. Og tað er tað stóra við Guds orði. Tað heldur, ja. Men ofta er tað vit, sum ivast. Eg tori ikki at leypa. Eg tori ikki at leggja meg orðið á tað. Men lít á tað. Tú skalt sanna, at hann er tann, sum hann sigur seg vera. Mátti Harrin signa hesi orð til tín, og mátti Harrin signa hesi orð sáttarins inn í títt hjarta í kvøld. Mátti tú vera samdur við Gud. Ja. Ver samdur við Gud. Í Jesu navni. Amen. Ups. Nógvar leidningar. Ja, vit fara at syngja nummar 824, Samband undurfult. Rógvi, takk. Og 570, eg lít at kann meg hann, áðrenn Jákup kemur at enda. Takk fyri, Rógvi. Fantastiskt at vera saman við Gudi. Og akkurát hetta her, sum vit hava hoyrt í kvøld, so endaði Rógvi við hesum mannaeftirhaldi. Einaferð var ein brandmaður í London, sum var bara biðin um at siga frá tí størstu upplivilsini, hann hevði havt sum brandmaður. Og hann hugsaði seg um eina løtu, so sigur hann: Eina náttina vóru vit kallaði út til ein eld, og húsið stóð í ljósum loga, og tey hildu, at øll fólkini vóru komin út. Men so sóu tey uppi í kvistvindeyganum, stóð ein smádrongur og rópti um hjálp. Og brandmenninir komu og spentu hendan dúkin upp og róptu bara: "Leyp bara, tí vit halda." Og hann sigur: "Eg tori ikki. Eg tori ikki." Teir blivu við at siga: "Leyp bara, tí vit halda." "Nei, nei, eg tori ikki," sigur hann. Men so rópar hann einaferð: "Pápi, ert tú har?" "Ja, sonur mín, eg eri her." "Pápi, viss tú heldur í, so skal eg leypa." Og so tók pápin í, og sonurin leyp, og tað var bara eitt eygnablikk, so hevði pápin sonin í føvninginum. Hann leit á pápan. Hetta, Faðir okkara í himli, hann er til at líta á. Her er einki at rafla um. Tí hann sigur í orðunum, at tað, sum Jesus gjørdi fyri okkum á krossinum, tað er nokk fyri at gjalda fyri okkara syndir. Og orð Guds er eitt merkiligt ting. Eg havi ligið eina náttina, eg lá í andvekri, so fór eg at hugsa um akkurát hetta, sum Jesus hevði sagt. So kom eitt vers til mín, trý orð: "Minnist konu Lot." Eg hugsaði: "Hvat skal eg minnast konu Lot til?" Ha? Eg helt, tað var ein syndarlig søga við konu Lot. Hon fekk at vita tað, ella tey fingu at vita tað, at flýggja og hyggja ikki aftur undir. Gerið sum eg sigi. Og tey flýggjaðu, tað stendur, at hon gekk aftan fyri Lot og hugdi aftur um seg og bleiv til eina saltstólpu. Hví bleiv hon tað? Ja, eg hugsi um hetta her. Og hetta sigur mær hvussu tað, at tað er bara ein vegur til himmals. Tað er einki annað. Tað er eingin góð gerð, sum kann bjarga okkum til himmals. Tað er eingin dópur, sum kann bjarga okkum til himmals. Tað er við trúgv á tað, sum Jesus gjørdi fyri okkum á krossinum. Og viss vit siga honum takk fyri tað, so stendur tað skrivað í Bíbliuni, at so eru vit hansara. Forever. Tað er so trygt, og tað er so gott at eiga. Og tað er bara tað, sum fer at halda. Vit síggja, at jørðin replar saman rundan um okkum. Vit vita aldri, nær síðsti dagur er komin. Hann kann vera nær sum helst. Tá er tað gott at eiga hetta, eiga trúnna í hjartanum á tað, sum Jesus gjørdi fyri okkum á krossinum, og vita tað, at Gud er nøgdur við tað. Bara tað. So okkara, sjálvandi skulu vit gera tað so gott, sum vit kunna, men tað hjálpir okkum ikki til himmals. Tað skulu vit bara vera klár yvir. Vit mugu taka ímóti tí gávu, sum Gud gav okkum við Sonin sínum, Jesus Kristus, sum doyði á krossinum, sum vit mintust í morgun, tá vit sótu um minnini, so blívur hetta so livandi, tá Jesus hongur á krossinum, og hann sigur, at tað er fullgjørt. Eg havi goldið alt. Eg havi tikið allar syndirnar hjá tær og hjá mær, og einki at rafla um. Hetta er tað. So mín anbefaling skal vera: trúgv á Harran Jesus Kristus, so skalt tú vera frelstur. Og lyftið er, tú og hús títt, fekk fangavaktarin Filip eisini. Tað er fantastiskt, haldi eg, at kunna hvíla og liva í hesum. Tí tað gevur eina trygd, og tað gevur eina vón, at vit ein dag skulu síggjast heima í himlinum. So takk fyri, tit komu her í kvøld. Takk fyri, Rógvi og Anna Maria, at tit vildu vera saman við okkum í kvøld. Fantastiskt at kunna vera saman um hetta, sum altíð heldur. Skulu vit enda við bøn. Trúfasti Faðir, vit takka tær fyri náði tína ímóti okkum. Og takk fyri, at tú gavst Son tín, Jesus Kristus, at doyggja fyri okkum. Og takk fyri, at tú sigur sjálvur, at hvør tann, sum trýr á hann, hevur eitt ævigt lív. Takk fyri, at vit kunnu líta á hetta, tí tú ert til at líta á, og tú ert tann, sum tú sigur teg at vera. Tá ið vit bara hyggja rundan um okkum og síggja skaparverkið, so vita vit, at tað er ein veldigur Gud, vit eiga. Og tað er ein fantastiskur Gud, vit eiga. Og takk fyri, at tú stendur, at tú elskaði okkum so høgt, at tú gavst son tín at doyggja fyri okkum. Og takk fyri, at tú ert nøgdur við tað. Vit prísa navni tínum, Harri Jesus, og biðja fyri hvønn einstøku, sum hava verið her og sum hoyrir orð títt, at tú kanst signa hvønn einstakan av okkum, og at vit øll munnu kunna vera við hin dagin, tú kemur eftir okkum og taka okkum heim til tín. Tað er okkara bøn, at eingin skal fara fortaptur. Soleiðis takka vit tær fyri alt og biðja teg signa okkum í tínum navni. Amen. Vit syngja Tá Harrin er mín hirði. Andreas. Ja. Tá Harrin er mín hirði, 1421. Ja, nummar 872, Djarvur stíg á sannleiks leið. Tit mugu gjarna reisa tykkum, viss tit hava hug. Viss tit eru góð at sita. Djarvur stíg á sannleiks leið, ger tað sum er rætt. Fram á lívs ríðum ei, men fast sum Daniels datt. Torir tú sum Daniel eina standa her? Torir sannleiki tú fylgja, hvørja leið tað ber? Mangur sterkur maður sveik, tá ið mest galt um. Tá sá hin harða leið mót reiðum fíggindum. Torir tú sum Daniel eina standa her? Torir sannleiki tú fylgja, hvørja leið tað ber? Goliatin falla má fyri tí sum kann. Eina her við Gudi skal líta bert á hann. Torir tú sum Daniel eina standa her? Torir sannleiki tú fylgja, hvørja leið tað ber? Halt í sannleiks merki hond, tá ið stríðið brann. Stinnur statt tá myrkt er nátt og við sum Daniel vann. Torir tú sum Daniel eina standa